Shalom shalom, ndabaramukije mwese bivanye n'aho muherereye, mwiriwe canke mwaramutse. Hama akazina ni Ange Diama, akaba ari je nyene nzokoma ndabashikiriza ikiganiro kizokoma gica ngaha kuri chaîne ya YouTube yitwa Albert TV. Mbere washaka kwibaza Albert TV ikora iki? Irakora ibintu vyinshi, irazana abapasitori, irazana abaririmbyi, harakorerwa ibintu vyinshi, ibintu vya siporo, ibintu vyo kwinezeza, byose muzokama mubibona ngaha kuri Albert TV. Rero ico dusaba nuko muja kugira ama subscribe, mugire like, comment, kugira muzokama muraba ibyo tuzokama tubashikiriza ngaha kuri Albert TV. Rero uyu munsi twasuye ishuri, urabona ni ahantu hagiye hatandukana. Rero turashaka kuganira n'umuntu yateguje iki kintu. Hariyo competition idasanzwe, muze kubana natwe, muze kuraba ibiza kuhaba. Turasaba muje kugira partage mu groupe ku bagenzi, ntiwibagire kwandika muri commentaire, uce wandika muri commentaire uco ushaka yuko tuzokoma tugushikiriza, ko uca uvuga ati iki kimeze nabi, muhindure uku uku, byose bizodufasha kugira amajwi yacu atere aja hejuru. Rero reka tugende atwidondore. Ni sawa, umeze neza? Warakoze, amahoro, umeze neza? Yego, nitwa Nishimwe Teddy, abasanzwe ndi umwe mu mamembres ba TED, donc igisata ca jeunesse militaire du Burundi, nkaba ndi coordinateur wa Day Award competition twateguye hano nyene Ragazzi. Tubari izina ryawe? Nitwa Nishimwe Teddy. Nishimwe Thierry. Nishimwe Thierry mu majambo makeya ninde? Twumva ama Nishimwe kwa ushobora kutubara ati Nishimwe Thierry ni umuntu ameze uku, ni umuhungu ameze uku, ni umupapa yubatse tusa. D'abord, Nishimwe Thierry si umupapa yubatse, aracyari umusore, ariko yiga muri Hope, igisata ca médecine dentaire, mu mwaka w'indwi. Umwaka w'indwi. Hama Ishimwe avuka hehe? Nishimwe Thierry avuka ngaha mu Gihosha nyene, mu Gasenyi. Yego. Ishimwe Thierry akunda iki? Nishimwe Thierry arakunda ama événement, arakunda kuba hamwe n'abandi. Yego. Hama Ishimwe, uyu munsi twatembereye ngaha, sinzi ko ariho wamukorera ibikorwa, sinzi nimba ari w'ishuri wiga, ko urashobora kutubarira impamvu uri ngaha? Uno munsi turi ngaha kumva yuko twateguye competition événement twise Day Award, izohuza amashuri, ihuza amashuri 11 mu gisagara ca Bujumbura. Uyu munsi murafise competition ijanye n'iki? Ivy'ishuri, ivyo église, ibi? Ngo ni competition ijanye n'amashuri 11 yo mu gisagara ca Bujumbura, mu makategori atandukanye ya chant, mise en herbe, danse moderne na danse traditionnelle. Ivyo kuririmba canke ivy'ubwenge, amatara atandukanye? Hari abana twama tubona ngo baraba aba mbere mw'ishuri, sinzi namba ari amanota mushaka kuraba canke namba ari amatara yo kuririmba. Bon, dushaka kuraba talent musanzwe. Day Award ni competition twateguye mu mvo yo guhimiriza abana, kumotiva abana kumva ko bafite talent muri talent bo, muri bo. Nubwo bari mu ishuri ari ikindi kintu bashoboye muri bo, kugira ngo bakigaragaze n'abandi bakimenye, n'abavyeyi bakimenye, natwe dese dushobore kuza turabashigikira. None mwafatiye kuki ku baririmbyi nyine mushobora gufata n'abari muri niveau yanyu? Bon, n'abana bo mu mashuri, kuko nabivuze n'amashuri 11, bo nyene hagati yabo bazinanye, bagiye barakurana ko kw'ishuri twagiye kurasista, bagaca baturungikira les meilleurs winners kuri établissement, kugira ngo abe ari bo baserukira ama établissement yabo. Muga ntibaravye tuyu araje muri iri shuri, wumva gutangura muri septième kuzamura nta na kimwe? Oya, ni ukuvuga uwo mu w'indwi, uwo mu w'icenda, ahageze hose, ko ingabire zigenda zirutana. Zirutana. Hama Thierry, niwe wateguje iki gikorwa canke urafise abandi mu Bon, ndafise abandi ba jeunes turi kumwe bagera kuri 10, twicaye turaciyumvira, turagitegurana, dufashijwe n'ishirahamwe TEN dusanzwe turimo. None kubitegura vyaje gute, ko umenga wavuze yuko uri umunyeshuri? Kugira uri umunyeshuri utegura ico kintu, vyagenze gute? Bon, ntivyabaye ibintu vyoroshe, kandi si irya mbere tegura événement, ariko iyi nibaye événement ya mbere twiyumviye nini, ihuza amashuri. Donc kubera natwe twize, twabona ukuntu dushigikirwa, natwe twashatse ko abandi bana bashigikirwa kuko natwe badushigikiye turi muri secondaire. Hama Thierry, none hariya uvuze yuko wiga, niho bagufashije moyen financier kugira ibiza kuba ngaha? Sinibazo ko ari, eske niki mwateguje uja gutsinda interview? Hari ikintu mwamutegurije canke ni kuraba gusa amatara atandukanye? Twebwe. Twebwe nyene nk'abajene twagiye hamwe, twebwe nyene turi isoko. Abajene turi kumwe dusanzwe dufise ukuntu twitunganya dufashijwe n'ishirahamwe dukomokamo. Twebwe nta hantu na hamwe twasabye sponsor, à part aho twahamagaye baza kudufasha. Nta sponsor ihari. Kuba uwa mbere aza gutsinda atahana 500,000. Atanu 500,000. Yego, hama uwa kabiri atahana 200,000, hama uwugira gatatu atahana 100,000. Aho ni muri izo catégories zose zine, ni kuvuga catégorie imwe imwe ababa aba mbere. Ubwo wa mbere atahana 500. None iyo 500 nimwe yavuye ko canke ni abandi bantu Twebwe babashigikiye? Ntiyavuye. Ukuntu bigenda gute? Kuvuga courage, vraiment ndagushimira cyane kubera ni ikintu kidasanzwe. Je numvishe kuba uri umunyeshuri ugategura kugira mukore iki kintu, mukisuka amahera yanyu ntimuyakiremwo business. Eske ubona muri iyi compétition mwe muza kuronka mwiki? Bon, ubwa mbere icyo dushaka ni uko abana nabo biyumva bakisanta fier, bakumva ko bari motivés, kuko abana ntibahora baba motivés n'ama événements bahuza nk'amashuri. Kenshi twara tuba turi muri Génies en Herbe gusa, bakatubaza ati igituma mudashyiramo izindi catégories. Turifuza ko n'ikindi gihe caguka kikaguma muri izo zine gusa, ariko kibe nini cyane. Kibe nini. Yego. Umva, mwe nta ntuze muriko murabonamwo, nta nyungu muriko murakura, ahubwo muriko murasohora. Oya. None gute wowe ushobora gukora ikintu udafisemo inyungu? Aho ntutubeshe. Oya. Ntabwo turiko turabesha, kuko iyo tuba dufise inyungu, ni nk'uko mwari kuba mwabonye, sinzi ko mwabikurikiranye, mwabonye ariko barinjiza amahera. Nk'ubu ubunyemera turiko turatoza nayaza gufasha abana ubwabo kugira ngo hageze saa sita bagire ikintu baronse uza kubagaburira. Siyo twagira entre, ntitwari kuyishyira ku mahera makeya, twari kugira kuri menshi. Yego. Oya, ni byiza. Compétition ni ikintu cama kimotiva, ni ukuvuga mushaka kunezereza abana bumva ko bakomeye, batera imbere. Hama urashobora kutubarira ikintu kijanye na compétition, signification ya compétition mu bisanzwe bisigura iki? Yadeya gisigura oze. Kurinda, sinzi ko nokuvuga mu Kirundi. Dukeneye umwana musanzwe aza mu bandi akiyemera, kumva ko ico kintu agifise muri we, ari ugutamba, ari ukwishura ibibazo, ari ikintu cyose ashoboye gupresenta, yumva ko ashobora kugisohora, akumva ko akwiye kuza imbere y'abantu, ntatse ya membre du jury, yumve ko ahagaze hajya imbere kuri stage, yirekura, akarekura ikiri muri we kugira ngo n'abandi bose bahari babone ko uwo mwana ashoboye. None uza kunanirwa nawe muramubwira gute? Oya, nta, twe turizera ko bose kamwe tuza ciza, nuko dushaka ko abo hagati yabo banze bamenye ati uriya arandushije, ninataha ngende nongereze ikiga, ninagaruka nanje nzoba uwa mbere. Yego. Ubwabo murafise amajwi muriko murafatira ko ushaka uririmbiye ijwi yindi? Bon, kuririmba nko kuririmba, dushaka umwana juste afise ijwi ryiza. Ah, akandi kabazo. Aridemontra. Yego. Eske no ni ukuririmba indirimbo zijanye n'iki? Bon, indirimbo twababwiye ko bakoresha izo bashaka, ariko tukaraba ko baviva réellement scène, bakaviva indirimbo, bakayisubiramo uko yakozwe, ukumva nyine ko umwana usanzwe cyane ayifise. Ni ukuvuga indirimbo za gospel, indirimbo za secular, bose ushoboye araza kuririmba. Ariko benshi batubwiye ko ari za gospel, ko ari zo. Ni aba gospel, umva ni abantu bazi Imana mbese. Ah, hama Albi TV ariko aratwumva uyu munsi, turi kumwe n'umuntu wateguye compétition ikomeye. Rero nagire icyo ashikiriza kuri Albi TV. Tubanje gushimira Albi TV kuba mwashitse kugira ngo mukurikirane ibikorwa vya Day Awards, compétition ihuza ama établissements 11 yo mu gisagara ca Bujumbura. Turabashimiye cyane kandi twizera ko mugiye kubandanya kudufata mu mugongo, ko kubabona muza aba ari igitangaza, kandi turabona ko koko muriko murashigikira jeunesse, kuko jeunesse uno munsi ihari, ejo nibo bazoba bariko barongora ibikorwa bitandukanye mu gihugu. Rero tutabashigikiye canke natwe batadushigikiye, hari bizogenda bitamera neza. Rero tubashimire mwebwe mwashitse hano, kandi mubandanye mudushigikira uko nyene. Hama turasaba abakunzi ba Albi TV muriko muraturaba, muriko muradukurikirana, muze kugira ama subscribe, muze kugira like, comment, kugira mwame muraba ibindi biri inyuma. Si ibi gusa, turaza kubategurira ibindi. Aha ni intango, mugabo turasaba yuko muza kubana natwe ibiza kuba ngaha byose. Sawa, murakoze.